mwancho murigeria na kibwakire na tigangire mambia ya bono gukwania sentunda yende ukubori kibwakire ni mate gwatebire bwakire biyara kinendere mutu na kubori nka kibwakire antebi nkurwe nkoro ya neme tatu itoligoro no muya utolendere utwagatire utoseseririe utoraire nande bono turikiro turabiri busibwa yando turikiro boniga ase sabato ya lero ekerenge kerenengelinga tonyale ko batoko musanga nyiri bageri kuboriga ase iki kuruyaga chagete utwa korte sabato eri yari twikire sabato ya lero wasangiro nonde lingana lya Nyasaye ni matere crusade ko arenge abana tenga njitina chete crusade lakini yakubona ki wasangire nonde bwensi lingana lya Nyasaye wosikuka ko tebanga jitinda asoma ko tinyara gusanga lero tukulia lero Nyasaye niga twanchire asemambe ya lero nanda se sabate ya lero nchenu tonyare ko batoko musanga igaba ari muganya saba nchire nkelinga banyako bago tworokeli gweturu barabu mu ikoma chenu naki turanyare ko batoko musanga tutarasorora sukulire kitunya ko batoko musanga nabere buja nyare ko ba ginko moleta omwalimu okurkunga mwamunga Jefferson anyana ko bakago toike bungo kiraturae ekiratoire kibungo giaturaire tusabe neka tosabire njemba introduce usempaleta semole aliot nyako batoko chaka amegiri tukulero umurai toike bungo tu litangani kiko nyara ko bakago tokonya ase amegiri aya abana banyasaye happy sabbath biday eke bungo kiraturae asili tukulia lero ase buna omuso bunyasati ekere gukwana ogosanga Kristo Yesu neke bungu gya Isaya 50 asoro kirero lirwa kane na kyo kiraba mangano motwe nande nige gosomeka iga omone Nyasaye ongeiro romeme buna orwa baore kereretie elio na lio ndamanya gukwana lingana lio komenta obolemu ase oyorosire emambia ase mambia niga agontura ontabubura amatane nigo agontabubura inyiwe buna oyo akworokereriwo bemano molisia asogoto kibungo kitabu kinige Isaya Isaya 50 norochirwa no rwakane talibego molisia nabo igo bemano teto sabe elio tosoe asa migiri tukulia lero agotebanga kumusanga ngoto gusanga asekene togusanga omuntu togusanga Yesu o Kristo toire ebengele sogusaba tato itorigoro mbiamana singa ncho bwanche bwa bonge mbiamana singa ncho buraibwao mbiamana singa ncho yoma siseni yao mbiamana singa ncho bolendi bwao nande mbiamana asinga ncho gutwagata wono watokalira maya mange kene ngeli ntutwakolire lakini ndasije kwanyorenga ntura akora kende watoire engana tukwegera ngatunya ko batokora gitogo sanga ono twasabira turae weturu buraibu mu ikomo chenu naye twasabira wenda sole weturu bwa Yesu Kristo omwalito amen mulishaga tatumonto chakere asomo omwalimu waika mwalimu otosomire kibungo kirigi Isaya nando tebirenga bono Nyasaye nere litangani orato echinguru na nero orato no meme na nero orato na mangana tokunyara ko batokora ki toko sanga saba minto lakini muri staragenda gabo nabere bya turi libungo getebere bitatu mana ko bono libaga auto introduction kuko bwatira nekibunge cy'umwarimu atosomere ne ibungo turanyaka otokomenta gabere muri sikara basoma gitabu kya Mark komina isano nemo noruchirwa no komina isano noko tabanga injiri ye yobogima bwakale nakale nera ndigwe asensionsi nekere andiwa asensionsi yomana nakoreki amago nyako bakwirana nantali kuri okomulisha koko gende gitabu klikyo kya okomanuka ikominenye mulishi kine kibungu ya kawaida kabisa noruchirwa rwa sita useisano nemo kogendera nakero kyama gotabanga eli onkaro maraiko ndoko irukarari igoro ole nenjiri yariri ya kale na kale okorandia gochia sengo ikirege sakwa wetera kiroro meme na andi na kenya toko bakagoteba ase isano na emeria agatebanga aha
tumusasime Nyasaye oria otongete igoro nense na bionsi ebirororo na ekiagera ekina kia nigo giakorire ki nigo kiabereire ang'e omorisi bono ine enchirende tokorandi enchire ing'a torandikire omonwa kere gesakwa na kera eluga bono omorisi bono ng'ira nase introduction ngoborisi wariegera otwagachere introduction iborongi bono omorisi ne ng'oyo gwenete gokora amang'ana aya gento getang'ani lakini tarigo rioka nekera agokora amang'ana aya ng'aki agwenerete ayakore omorisi tobasa gokorera gabwo totebi ng'ai chinguru chikorwa omorisi ribagana riao ase introduction biamono aseribaga omwancho omorigereria bongo kwarigania kero tutaete gosanga eleseni yamo abaminto batiekire kutonyebeka na kunyigora na inche nabo ntagete goteba ng'a Nyasaye otoire ribaga Yesu Kristo nero omochaki bwa amang'ana yonsi yokotoria chinkoro emiaka chiri buibere yaetire ekero arenge ase obwiko bwense na babarigetia aborokia 12 agachaka na barobwo emirimo emenene yogotoria chinkoro na akaorokio ekiorokia ekenene na kiatagete emirimo yenyare gokorwa na aborokia abachorete riswari ritang'ani kwa morisia ng'a mbarabi nonde bwensi achorete ekiagera riri iga achorete abarubi bana bwabwo fishermen agachora abarusia bango nabo tax collectors na bande bake basomete buna Luka nasomete n'omunyagetari orenge na Judas nonyeta kore tibuya nere n'omosomi orenge bw'esabu lakini eite minute ng'abantu mbasoma ng'a lakini naende bantu mbagende esukuru mbarigereria amasomo yense amasomo nokotieria obongo erinde omonto obwenere buya igo Yesu nabagotumia onde bwensi retabwati mebaga ng'a aba basomire oyo nasomete oyo tasomete nabagotumia onde bwensi ekiagera oyo noro omofana atworokire ekiagera ekero tokorigereria gochinsa iga morisia etokare korora ng'a ekero Yesu akorire ministry obekirwe omosaraba ochire igoro iga akobatebia bagende Yerusalemu baganye chinguru iga eki naende gekare gotoretera naki emirimo etokora chinguru nchire togokora gento kieke na chinguru echi tokoegwa na echikorokwa chinguru chia omoika omochenu lakini rende ntaraenda ase chinguru chia omoika omochenu riswari ndendire kwambori naende abwo no ntaete gosistisa ekiagera amang'ana aya intwe tore moyo nintwe twatigeirwe the cause intwe twatigeirwe emirimo eye tonyare konyegendereria naki gekogera ekebungukeri gwasoma mark eria ateba naki genda togenda ase abanto bebisaku bionsi na ebigori bionsi tobanyare kobairera amang'ana aya abaroki gumbachagete batoereirie egete bono ribori rinene ndiri tokare kwebori morisia naki kiagera oyo noro omogano orure ase ogochakera gwaito ng'a oyomo bwa omorandia begetie erieta riaye bamorogete ng'a Pastor Chi omorandia oyo kaimogete kogenda ase oborandia twarora omogano oibu na tonyoire ng'a kare mambia aimogete kogenda ase oborandia niga agosoa ase egari yaye bwango ase eng'encho onyorirwe gakominyoka orora abanto ritang'ani bwebori ng'a abanto abang'ai barwa nki bacha korigia street rero rituko ria ogosasima kare enchera naende omonto omanya gosoa motu yaye na egari ende nere ngodrive gare ara the high speed ya igoro ogechiwa na omorandia oyo na omorandia naende na ekanisa agochia naende nkorandia agochia naende onyara korusia amang'ana monwe oye kotebia omonto oria ocha motu yaye ase enchera etabwaneti komorutera amang'ana atari amaya bono gagoika ekanisa omorandia oyo twatebirwe ng'a gakorokwa ng'a Pastor G gose omorandi G igagoika ekanisa gatagete gotenena sinagogi korandia omana konyora omonto oria arutera amang'ana para amang'ana atari amaya omanya konyora nero ogoteneniwa ng'a omogeni oyo rero ochire gotokwania naende niga ache ase eng'encho yanyarema omwabora iga ekanisa naende tari moadventista nkomwarigani more pastor okuming'a omonto oria narutera amang'ana para igo nero oyo igo na ekanisa arenge gocha igo morisia togoribori tokwebori rinene ndiri naki ebikorwa biaito mbibwekaine ebiomochaki
bweri ng'ane eri rioborandia oyokoruku Yesu Kristo twarukirwe erieteri ng'a abakristo bari babwenete koba buna Kristo bono onye Kristo orenge egari erime buna Pastor G nkoruta arenge amang'ana buna muno omorandi oria arutete igo bonyamwanya bantu mbore tobwate nobumwanya bantu obo ntubu chembe chiebibe nchikorete gento kieke nchirase tore namatemo aya bire chagotoretera ri edagika ase edagika na bagotonyora chingaki chinde twanyora twatereire nonye tokorokunga abakristo ababwenete koba buna Kristo twanyora twatereire ase chimbwa ase ebikorwa ase amang'ana twanyora twatereire twakorire gento kieke lakini rende kero twatereirie ntubwenete gokirera abo tereirie titwenderete gukirera abo Morisi ngane kwa yerira senchira ya bene ono Morisia agang akurwa sekanisiria waraka central bia mono Morisia so kubiki introduction senchira wenrete no Morisia to sabira nera akurkunga Jefferson Matenya tali Matenya kurwa sekanisiria ya Kitengela West Morisi bono commentera so Morisia gani ekero twatereririe Morisi na West ndende obya kabisa ekero twatereririe no to komenyororo bono Morisi ne introduction bado tole nganda se kanise maikurukunga tente ngate mwe mate tukanyamira galia babete sign posting ya sana batabanga the babete mission anda bakabeka a commission Morisi mara na what it about mission what and a commission bono na gotune kwirende yabo a mission na a vision. Thank you, that's the right thing. A mission, a vision. And I'll get a vision yabo. Amarawa tebanga, it is propelling the everlasting gospel in context of the three angels what? Message. The everlasting gospel Morisi ni yego tukasema ulikia Mathayo. Wakasoma kwa 28 nuru chererua nugo chakiraga ya 15 na isato kogendera mbake meronge bere. Yego abasumba banyasabo kiba etwe emirimo bakora emirimo baitu bari gukora neri no kogenda bachire bakore abantu bebisaku ko bagentoki aboroki bangu ba Yesu na kibako ko baboroki ba Yesu Morisia ebakare gosomiwa nekero basomiwe babatiswe aseritali ya Yesu Kristo lyo mwana na lientoki no muikomo shenu nantali golioka na kuorokerwa Morisi ko bwatiki alionse pri nyasanya rako bagakora ka amangana yo nimatenga taliga reta sobo antuna ita sobone yo natugukwana terwego kuno Morisi na kiuruche trial andi Morisi na kwandege tekinde to mentake na kia mani trial andi umate kunyaga na nchongaga tinda bwata bobani buya na kiuche ndarandi the three angels what message Morisi na kitukura ndia mangana ikora tukunira kega tumakuriri mutu ekero kukuriri njira trial andi gekogera into 20 nigo tuairwe enseme yiga tunyaka batoko yakora una kolenga negetabu kilikyo kumanukagia atieka ko bakegoteba kiligwa kwana nga omo maraika oria agateba musujidieni yani musasime bonsi pimpara so boiko bwense banyaka bako moiroka nande bamusasimere bono injira turanyare ntangani gose eyiragire asa marekerelio yelituko lya lero okumusanga Kristo Yesu oyo nigo erenga lituko selituko ensa sensa edageka tunyara ko tugosaba umuikomo chenu atolite oromeme rwaito ekere tukonyaga batogukwana tukwane wetera aso gwanja kwae tingana limwamu lirase kefungeke gegutora kebegete umusingi bwa amegerio ye ikie yiga nigo iragetoro meme sana gekogera aso kumusanga na bugusanga asengenjo yoko ikagaria onyare ko okorua kirikende getakeira sumuchioria kose gogoika ase abantu bateteringana lyokoremia egente kenene mono keragire ingi wakwana nande gosengi kwanya kwa gokorokia embwa ya Kristo Yesu ekero tokorigereria gaiga somugano lyomo sombonyasati akakoba gokwana Pastor G tabwate bobe bonde bwensi nigarenge no muika bokenda korandia lakini tanyara we control tanyara gutanga kweli olitoro memero lirwaye none kero amuroche ase karu
niganyara ko bakagweitia sana kolengana buna umugano yogoteba bono intwe abaiga tole tugukina umate amarekererio ye namegerio ye ekote yigani gagoteba nga ogukina obwamate bwaita monango na Kristo bono intwe abanyene kuika gitwanyara ko twabiranga na samagora Yesu tugende kuigwerio giria Yesu intwe abanyene ni otokoborigwa tunyaka tukorita rume rwaito nekere ikyo igoteba nga onde bwensi oyore onyorire obogima obuya imenya Kristo Yesu orangeri gokoba kirori kurende nonya nabo chinga kichinyinge abantu nigo bagukagera igoro yokoba kirori buna negento kia abantu gete yani nkonyorore nga buna bono ino mulisi ongaga mulisi agani mulisi agete musumba gete evangelist nabwate kegwa kia bene nanda nkirikira ase bukunga kero muntu nabate kegwa kiae lakini ensemo yao nekorete kieke nero aye kwanyorero bugimo buye tonyaga okugukwana iganga inche tindi nechinguru inje tindi noboremu inje tinkonyara gukwana sabanta abange inche timbwati borori bonde bwensi aiga bono nigoko babuna omotori Kristo Yesu anyarate ko gakorora akaraga okorereta abantu bakoroche nga gaki aye no musumbo Nyasaye kwanyara ko kunya kwerusia ase ebintu ebinge kwanyara ko kunya kwena chakurwa ase ebintu ebinge Kristo Yesu nigagoteba nga genda tararaga muntu oyomo na kero omonto omoire kewo kia bene asonsi tunyare ko batokogenda nekewo kiria toire gekogera aso omoriki bwa amegerio yeikieye nigagoteba nga ntonyara goteba nga titoko tekonyarikana asende inche no mukiriru korwa oborori tinkonyara teri ensemo yane ebimbiru kurwa setole Morisia omentire engane ya century ngia kabisa nigatoire nga korwa sebitigali yani over what Morisia out of the overflow gari Morisia igakara kubina ki tokunyara koba gokurandia egento korteki utabuati nebo Morisia bon Morisia na aso komentera gabo aso Morisia kere gabo nando tebire nga mo okurandi witikali ngarazi motire nase esinagogi uko ndi wito nechimbu cyamo Cyamwata. muri cyo makarika sigeta bagotebego Morisia na Nyasaye igatani burutubwaye asengencho abantu abange mbiyaye trarekana asamagima ekere arekana asamagima ito oburutubwaye bwa kabere mbuyane bwangomano rumurisi bono egento Morisia ya chefos negagote bene ki okuranta gotina sinagogi bwoka okuranta bye crusade yoka okuranta bye kanisa family life yoka okurandia nobugima bwao ngatubura murandi ngo Kristo ekiyokwana ekiyokoria enchirokweboya weke murandi ngo Kristo nakipaura kale kotebra saba kundu bali bitanga ni 11 ya monga nyegenche nango mwega ngo Kristo omuristo lega abwa maina mango mate tuko ya tige oraisi bono kuruwa se ebire ebitigari omurishi bona abantu mbara bakali kuru kisaba pero otebanjinza kire tikora tiki tisomente bono inkurato tebi kubwate kanile tabu kyo kwa batumwa inyi komuniseto muna Kristo achorete abantu batakora tiki batare baso muri sitara genda na nito komente tukiro komenta umusumbu Nyasaye nara ugutumwa nera chipo parense muyoko yokuya bana ba Misiri kurwa ana bana baisha kurwa sobotumwa ngo rusa akaza banjoma ete no muntu obaraki utagokwana jengo tutura okwa no muri Jeremiah ya Jeremiah muisana kwanya nene karaga kumuri kwa batabanga ki aya nga kyuntu manjenomoke muri sikwana nguru mosae kwa watabanga njiro mageti nyara babaki korandi gasini yabaga kachingo tujya correct ya senserire muri sikwana nguru no mongina nzachiro watabanga itira bwa tabi bungu byoboganya pero ngo muri nando muri sikwana nguru no mogaka nzachino kagerete ngasi njo masoma kwana nguru muntu tarasoma mugakora sige tutazu gatia masomo akowa gutena saba ntasi ntaragoraki tarasoma muri kero kwana ngana ijo ngurunde quotation kuramya ntango ngana pia mono
amang'ana aya buna twachaka gokwana kururi tang'ani ekene nkeringa Yesu Kristo nero tutumire na ekera tutumire tara tutuma igo tu ngabono tuchandike chinguru nchire twateba chikoegwa tokoegwa ono chinguru echio go etokorra muna guchiaboro kigubaye ekera akurire meremera akura somo salaba na enda atindikirwa ararira matukata tabukire kera kumira na barwa batebia mogende Yerusalemu erinde nimba chinguru chio moikomo chenu chinguru tari chinde ne chio moikomo chenu akoba erinde banyare gokora gintu kike banyare guchaka ministry gosemeremo yoborandia bono abaroki gwa Yesu abwate na tie kakoteba riri tang'ani abande barenga abarubi bechinswe abande barenge ko rusie bango na bakemba asomete buna Judas oyo orenge umanyete hesabu buyo mu accountant lakini okorete bobe na Luka na arengo orengo munyagitari igomba abasomi mbarengo na abatasomete mbakorete gintu kieke lakini mono ntaite tumurigereri Petero oyo orengo omurubi tari bo murisia Petero nero orengo omurubi igonta getonsomere egokora kwa batomwa mo ekebungo 18 ekebungo 8 murisia ekebaiga ekera kwanetaya kubaligereretie akabogoligwa guchigoro lire likamuira korwase amaisabo oingie sochire inye 13 abwa oingie sochire kibarigereretie na kiabatiga inye 13 bono ubatigire meremo na commission ye twarore nene eri 18 eri Matayo 28:18 mpaka 20 ubatebiringa genda muchakire Yerusalemu mogende Judea moende na Samaria nechinze gesoma ngo inye 13 bonekera banne bali bachikororo bali mugwa Petro na Yohana na bakamanyanga nigo bali buna bantu bande bonse batali nechisemi bagakumia eli bakamanyanga Petro na Yohana nigo konya babeire amona Yesu okoba na Yesu na kwegente kenene igo tobaise gotebanga nje tinsomete nje timaiti gukwana Mulise nkwabori nga Musa agateba nga nje ngo tutura ntubwate excuses tuguja tuebekera nche ninde iga chirelem chitabwati magoro Yesu odio gotongete na tatu itore igoro mbama etinga nubwatobore hubu lakini mbago kwa chinguru muna baetaba oise gosoma gochimotua mang'ana arabwase gitabu kiyo okora kwa batomwa orora aboroki aba ebakorete merememe nene bakabagaturia abantu abange na bakabokia nonye singe cyo kwena babwate bakabokia nonye na bakorire gento kieke nawe na bakure bakabweni abarwarete na intwe ekegorie keture bono ni intwe aboroki baereirie gete ayo mongino uri ogoteba tinda chi skuru gusetinda asoma gustima itigo kwana ayo musauria aye nchenomoke tigera Joseph mnako irumisiri ati 16 Daniel 17 lakini chinse cyabanyene kitari gukwana no n'umuntu wobo lakini yesinge njo yechi etwe they turned the world upside down bakaunchulense bakakore merememe nene yogotoria chinkoro na kumuimukereri Yesu iguru iganda onsi asore andonsi asore ebe nobis ebe ninka ebe nandonsi ebe negasi asogokora those are the potential candidates gantumie gesongeki those are the potential candidates baikogenda iguru na ende naye gwatumiro aye na inche into twatumirwe kubatebie kene excuses tokorekerie tata tutumirie na tayari gotwa chinguru chio moikomo chenu erindi matwasomeke bungu kerie iteke nene ng'anero gotwari tukaseri tuko oromeme ruogo kwana mang'ana ya yogotori buyamara mulisia gani aso commentere ngane yo mulisi je fosunia change tasinchire abene kere mbakimbya mwana balimu asa mang'ana mwa isi wate tango kende tiki kiranya ko bakigo tutanga ntokora gento kiki ntokora ngene kwa ngo kya sensemende
watebirenga aso utasoma kwao na Nyasaye baraki ako gotumia na aso gusoma kwao abaga taita gotumia mono abaga ntiakore mono kutumia mono quotation ya masi kitabu na great controversy kwa specific in page 45 Muso Nyasaye ni gabo kebaganga Nyasaye akachora abarukiubaye batasometi yatokara bachora abarukiubaye batasometi kirina abantu kebasometi babarakagerenga nasi kisemi cyabo bibanya ko bakurandike ndoki enchi nesi chinguru chango tata echikoro kugendo omo ikomo cheno omolisia Jefferson minto banta bambapo atiboika molisi ndego somere kevu mo ikomo cheno ngakia ndego somere kevu nga ekibunga to somero molisia ngiri nga Zekaria ikomi Zekaria renga molisi kanyago kwana akarongo komenta chinguru chike bunge ngachumuntu bwa tumuika akorekana jirike bungo komenta lakini toengo amangana ibatota ngaba umuntu bwa tumuika mate kuika kwa ni style gite wika kerense njira gite mangana ngabuna ina bo tobeka byare ntomanye umuika egente getanga ni ekare Kristo Yesu ale kogenda igoro atebete nabatigeiro umuika uyura nyale ko bagoko baremia uranyara ko bagoko batenenye omokonyi uyura abekere melindo yachire na mauru mumuyenseye aranye ko kugutenenia ugutenenia umuikoyo muikonya sae bene okurwa ase obotongi okurwa sekero kyo bonene to kweyeri muntu to kogera muntu achake kugunse ke kogera kwarenge neririria ndari nyinge kwarenge na mangana mange bono yo no muiko chiro chako kolemyo kwa ichinguru to gukweyerense umulisha mangana ya kwarega to kasezeki libere abatango mu kunya sani go gutenenia kurega yo goraki turi koyeria mbeamono lakini no muiko umulisha bitoko nyora nanda Zekaria 10 nera gotebanga saba Nyasaye abae embura nere kurugendo ki omuika omochi ya mono moisha atena sote omuiko ngendo ki tatuske motwe tatuske motwe bono moisha gani tatutuire motwe ekero watuire motwe tatutebi na ki twalre bono buna ntokunyara moishi kurandia egento kitari meito oika tobena Nyasaye ubwante bwa Nyasaye bwichura story nekero bwichura story totebona ntokunyara ko batogokira oikabono tumanyi kijirani abamate tumanyi abato kwa rimwe na barabo family itegoreki imani bakimono molisi ne na bana uturakuwa bono twasikire mutwe asaba tebanga bono lindo molisia enganere kali kuruganga ki go gotabetererigwa kolende bale ne chingoro bale ne chingoro molisi ngane mwatenga kinenja ne tokurani molisi twarandi twabitiriria abantu ne chinguru banchirane ekenegete esabatu twayerandia twaba betiri banchirane ekene krika tugutigo moikanoro kolembere mu barra mariko egera bakoreki banchirane umulisi twarandi ujumbe afya abantu bete baragire nateka ngora mu mulisia igonyigende sabatu nandi igonyigende ujumbe afya twayerandi umulisi kirage twagani munanga abantu bayenchirane njere twakoraki twanyebeka umulisi bono ine abantu abanyasaye bakarandi babetereri mbana gentoki nechinguru mburi gisongo gwiwe kenanda kasomo sawatorgereti what was the motivation ningi kyabasugumeta abantu aba korandi yende kyabasugumeta ine ningi betusugume ashinga kicyabona mulisi bane lyaho biabono marika gotebanga segetabu kya Matayo ntagitutu buri kianda kebungo 36 ikiagera ukurandi waitu wonsi pi tokurandia oyo tokurigereria buna akorete obeiro mu bwekano ito Yesu Kristo numa tamane mulisi okwa natalinga na yao tali ayane soma aiga utuka petroli tanga ni ibere no soma kwa emera ngibere na ibere mpaka kwa enda umuntu wote ngatumwege Kristo basi sasa muone kibungo emo 30 na ngapi kianda mirongo itatu na isano nemo ikagote baiga
agachikorora emeganda y'abantu Yesu agachikorora emeganda y'abantu akabarorera amabebe akabarorera amabera ekiagera konya bachandekire konya ngi kiaba chandeke bono motogendere tuyungi kiaba chanda baseberekanire na chingondi chitali n'umurisha konyora baseberekanire buna chingondi chitali n'umurisi wono tigango turarigerie biche iyo y'ichingondi chitali n'umurisi chichwarire geti gose chirutire getunugoro lakini murisi takore tigento kieke omubisa gagocha gose ne simba gose nendo yacha chingondi echi njibwati omurisi na kioroje chikoba chigo seberekana ende nererario bono Yesu nabaroche Yesu nabare korora ebintu bindi kyera igaringe mwanya bantu ande igaringe Nyasaye nabonta ite kwana iyo Yesu ekera aringa asobwe kubwense nigaringe mwanya bantu nande nigaringe Nyasaye amana yo muri sho abantu bari bwatumo cyane na muri sigatumende kebu yone emo ogosoma kwae ni 18 otamonte yunya komora Nyasaye otatika Nyasaye mwana Biamono. Isaya 9:6 mwisiro ya maotebanga rora musbati umwekungi natuarubulito na iboro umwana inarupo Emmanuel ngenjaye Yesu amona intwe nigara Nyasaye gwechinguru mulisha alimo tubona Biamono bono Yesu Kristo yo rigare korora na karorera abantu amabebe buna twasomira se kianda 36 iyo erinde ekina kikia musugumete ekera barora batabwati gento kieke omurisia bono somango abakorinto yawe kianda isano kebungo 14 na kiagote kebunge kiakira go murisi mbya mana sogo tubekere kebunge kyo ekina kira tokonye tumanye kabisa inye komenya murisha asinguru Nyasaye nisomege ko tebaiga na kyubwa nchani bwa Kristo nego bogo tubeteria ikiagira twamanyire kene nga onye oyo mukure asiminchi abonsi na bonsi baku abana b'Nyasaye tigamba tebiga ubwanchani ubu nabo bogo tusuguma abagisungu badanga nabo bogo to compel nabo bogo to constrain ikiagira uchiro kure esengenjo yaito tonyare guturigwa igubwanjani ubu nabo tukurigera twatanga onye Yesu onkoreire iga nche Geoffrey yo munyabibe ntaisaini na nche nabonko genda ikiagera onte biringende na nche nabonko genda gotebia abande eni mbwatobore ubwane kena nche mwanya bantu wese bintu bwatobore murisi bosabo naye tubwati mwanya bantu ndi bwensi nabwatobore lakini esengenjo yototebirie number 1 no mutongio soma Genesis umuchakano nabego totebigo na number 2 no moborio itu is our creator and our redeemer kwarorire murisia esengenjo nero totebiri uri totongete na ndo uri otoboririe karutu awete imeye bibe nero totebiri ngagenda orengereti murisia ndonyo bwanjani obumbwarengo igoro yare gutaka njare gutumya abamaraika ikorandi kore bale korandi bakore te gutumya magena te gutumya mete kabisa lakini bono mwanya bantu tungira asumo gweka no Nyasaye igoro yanje kumutumia ase state ye tore nga omunyabibe agende gotebia omunyabibe igoro ye bibe na aso nandi ngitogoteba no bwanjani boria Kristo atokoreire bwato atokoreire igo bono nabo tunga buna twarigereirie chingondi chitabugati omurisia no murisio iyo intenenera kero Yesu tayo naenda arange gocha naye na inche twabekirwe togende tuikira abande ninsuka ng'asi nini asininie ekerongo kura murisia Mathayo 23 kebungo 37 na kiare goteba kibunge kyakira go murisia ira munasu kwa ne kibunge kyo ikaro turagera ama watebe meronge bere nai sato kebungo 37 murisia kibunge kine kyakirage yagasome asinguru chenya sai achia algo nani
37 asinguru chenye sae ekikare goteba iga aye Yerusalem ayoguita babani na kobaka amagena abatumirwa asole gasoma Nakikyo. ng'ara karenga narigirie gusangiriria abana bao bunengoke gusangiriria bichuchu byaye ase chinyomba chiaye ime korende timwanja omorisi ekeunge ki nakereta purposely erinde kotebana ki emereme eyo twatumirwe omobisanaro akorete gento kieke very rahisi go naende twairani wase Yerusalemu enkoro yari gwaka ababani amagena ababani babono naye amo na inche bali twatumirwe koira ring'aneri na korwa ushuhuda ya Yesu Kristo gusanga Yesu Kristo na goteba nkia tokoreire muna twarigereria arure igoro utigire igoro uchire gukwasa omusaraba obuna bwubwancha nitogukigotebia abande lakini bono birecha tagokiri kero tukwira amang'ana aya na kitwateberi ng'a aya Yerusalem bono tinta itotebe Yerusalem igontage totebe ng'a ayongaga gosaye nyarebe nabwasore ayogwaka babanya amagena ekero tokwenda gokora emeremeye nabo turakwa amagena nenjira turakwa amagena nenjira nyinge murisia nabo baratebe uyo tasometi oyo tari eloquent oyo tamaite gukwana buya oyo bibungo mbiri motwe oyo content teiyo okuno gwakwa magena asichinga kichiabono bali na magena liri bagetwe na goitwa igo nabo turana chwa maguru lakini Yesu akare gototebiga ndo kwa moyo no enekero tukuna chwa maguru no enekero tukwa magena yo ndo kwa moyo tusuke mutwe kyagera nero okorire gento kieke nero ututumire Bemo no morisia aso kubikigane bya tukanda so gutumukogoke umurista na so gutumukogoke ndatubo urenirire ndiri boyo bono rinde gakitwama ire ngomwanje mbonye sai no bokora kibogo tosuguma bono morisi kwanyaranga no mwanje bonya sabo ndo gututeria abande bado eturi so reluctant yani nturi tayare aso kwire gento ki ngana anu morisia mboliga engane matu morisi njiri yekuirwa tukaro jakara Jerusalem nyomba tama na gusuka Judea na Samaria twagenda ali Samaria twagenda Judea omulishya nsachinde ninyarekane nga Jerusalem ntabanga mangana buya na kitutairere enjiri siko ninyarekane gosiko ndine ninyarekane nga ntuikuira obwanje ntuikuira obwanje ni obwanye sai asa abantu banda singi ntwa banyene nturabu twara mulisi kwanengana igwa gutwara gutumoka oborandia gosogosanga Kristo Yesu neng'ana yabene gochakera nyomba ime neng'ana yabene egochakera aria sogokora egasi neng'ana yabene egochakera aria asomenyete ekero togokora ogosanga oko titobasa korora ng'a intwe itotakeire kogenda korandia ase gitare gose totakeire kogenda bune kuruseri tonde kubetereria yani totebe ng'a bono ndu twanyoro mate kebungu keri koteba kerenga naki nimewapa mamlaka nyinyi na baire chinguru lakini uyo ukurangiria tumanye uyo ukurangiria neriogi Kristo Yesu tari intwe turachikorangiria nakike kogera nonya nomuliki bwa megerio ye ikieye agoteba iga kurunka gukwarandirie kurunka gukwanyorire kwabekero musingi gokugenda garia isikase kwanyorira ibaga gokugenda aria sogokore kasi gokenda sogokore kibarua manyaiga oyo gukwana Kristo Yesu nande natige tokoteba iga no ankoteba ringa kurende ekero tokumusanganya sae n'abantu bande tito tema linde komutebereria onde bwensi amwasi Nyasaye yani ntitotema komutebereria onde bwensi amwanje Nyasaye gose ekene kere ase Bibilia kumubetereria nakike ko erega tabu kiriki umuchakano umuchakano 2:16 agoteba iga none kera atigete abaibuli baitu bali bakuru kwa Adamu na Hawa
niga abatebereretie naende akabaikia ase omotoria bwa amayana amabe akabatebia ng'a oyoro iga mokorogochora lakini akabatebia ng'a mokore ayara amaya noone ekero agotura niga agoteba ng'a naki enchera nero ororo ya omosunte na enchera nero ororo ya omogaso nigo nkobasaba mokore enchera ya omogaso bono titoika ase togoteba ng'a ne lazima yani abanto aba bachire gaiga ne lazima bonsi pi banyore okobatizo ne lazima bonsi pi banyare koba agu bono waikire buna gwatometwe oiro ojumbe waikire bono ng'a naye nataka basumba wa Nyasaye turigererie ng'a neyo Nyasaye ngoteba bari ng'a nonye nekero aete Musa omate na mwaete omoiko bene nekero ari gukwana tamwaete omoika bwokubetereria abanto bari base omwato nabwate chinguru chiogokora ebikono gwetera ase obwato boria gwetera anyare koboga kobarangeria abantu bari bache gwetera ase okuwanja kwa Nyasaye abwate ebikono bia bene lakini aka abantu bikiare kerigia toigo bakorogochora igo ekero togokora muna rituko ria rero rituko ria nyate kwa rikoraga ng'a gotabetereri gwa korende bare ne chinguru tomanye ng'a ekero tokogenda ase obotomwa riri twagenda ororo ogochora koria abantu bakorire onye nokorangeria abantu bari bacha batatu bacha bane bacha batano bacha 10 rine riogiria Nyasaye riakora maganaria tobasa korangana ki nabere gaige wiki ngima nabere achi wiki ibere nabere gachi wiki sata sengencho yogokora obotomwa obo onye nogo okorigereria mariko na rigere na iroreire onye no koreta abantu baretire ebintu onye no koenda kera kwenda gusininga kirimo kwenda guchia ase omugasore mwaire chindagara mwaire chianga mwaire buye bwa Nyasaye mworokirio borandia buri no kugania ekiareki omonto omanya gocho yomo abantu gosetagocha kwa magoteba ngana ki abantu abaigaba abanigo kenganga baragereirie tubasa gukwane nganeyo gekogera oyo gocha kubarangeri bono bache ase ugocha kwaye aya no muntu mugwairira ororo Kristo Yesu amen memona balishia asukwerena nibyo totabandu asugutumuka ando mulishia ngani gwakorere omwali yangoki ngwana turuma itomulishia se amarandi chikrusede katwa chire bidana murandi wa mara kwana tukore kurandia sigitira makinda bwe reporting abantu babatisi yani igobone nibyo nechinguri cyaho paraki ogutumira igo ne report indigere report yokuriya akana ngari ngantu kubeteri basomba bamwe banya sai muri singe murashenga neyo anze karira not by might not by power polisi ekebungo ngere kale goteba naki ng'a ayo kurima yes oyo ndo chwa okoborera gusobusura alafu oyo ndo bekera amache no bwoyo noyo gocha kogesa no mungao biamono asoko bikingane byo mulisi ya bande tubya mona balisha semere memye mwanya kwa mokora o eba kwa disco muchi afunya sa tokona so mokoko ke akaron kwira na boni so message yao na kana so message yao na mabodi ando kuboria nabo kunyako bakubori wetera so wakesimi nabo kubori wetera se message nyako batuko yene n'abarimu wetera chinguri cyumu ikomo cyane mbagwati uweze ndeosi nyasara barokeri nyako bakwereria amabori yasenchera jaben kingese gatano kyarire ngoje turi yakabere abuna so bwatari baka sisi ni Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge
our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi.
mwancho muri mbia mono asengencho tasuka kwanyera ko bagokwendera ko bamana intwe asomoroberio bwa megerio yebebelia abaru bakwanda mangana manene gakirage nanda mangana banyegete nga tokonyire asubugima bwito bwa kemoika mangana talia yabo na mangana kurwa samariko bona no bwatelibaga no mulisia kora gote abantu basokutelia abantu no bwatelibaga lyo gochora nando gendo lingoli na mangana aya osenekene na baligo asamariko tianda lyo message berisito makole to mwalimu Jefferson atoire asengane ndebono na kende to kole mirmeye mbiamano oyo manara gotenga happy Sabbath asobo koreli tutuguterale ebitamero biamono gakiri tutantebi tutuguterale ebitamero tukwane no boitongo amo no bwanchani ondieki wako korwa mulolongo mumunyeriti mwalimu oyo umwalimu no alengera intugago tebanga asobo koreli gaki to baba itongo tutuguterale ebitamero na limirimo ya saira akoreki era wenere biamono wako baote banga thank you asante ngane ya aligererigu ngana ya aligererigu biamona se concern ya twa igure ngane ya aligererigu biamono blessed and happy Sabbath ni Maliera Hilda from Mausi. Happy Sabbath to my aunt Lydia Kerubo na my grandmother Rebecca Maliera. Icheze moja msanii music group neno litasimama. Neno litasimama nobekiru asinge nchuna bere na bebu hatani tino kwegiri gweito akoro kurandi taliye bibungo byokana na matera nenjire mayo goraki yokurandi biamono hello oyonja spakuro sat mogerango tabaka nasalimia mamangu Mary Nyamache na Nyamache Kamanda na koganirie sabatingia play for me machafuko haya by Msani Record biamono ogotero kuno konyora asinge jona matera na marandi atalinga na ibungo byoka twari gukorera ngende asensemende bonoga omonto naraga utumire gwetera WhatsApp unga kia kwerukere akweruka igati nasome message yao danga happy Sabbath and Soko TV Shatamo from Nairobi Kahawa West. I wish a happy Sabbath to my baba Yobesia Auntie Hailin and Auntie Grace waingie ndani hadi mwisho biamona lito tatenga kyokurukwa oyonde akakurunga biamono yes Mike yane aligerigwe bonga tronyigwete siseni gukirage hayo naratabanga Samuel Geke from Township Church Mosocho requesting na nare ase oyomotumoko by Mosocho nara ase oyomotumoko by Mosocho Township ogotera kuwa tubekire mbaka YouTube ga ekene ngeringa gutumira tole na ngo kubekira tole ogotera ngo Samuel sawe ogotera kwa ikobekiru biamono echinda danga nere mama justo nonde present mpaka omwali mama justo ogruga Matenya Joshua happy Sabbath ucha sabanto bonsi wasat mugrango Nyabera district Joshua Matenya kurwangong biamono asingin jogo tukera somoroberi yoyo tokandere mutwe yes message le garat nyaka batogo ligeria lero ngo saboku apera kentora ligeria se Facebook asengencho yechinkaki ake bono na botoko gendra mutwe onye message okay Sabaten Chenu Jackson Kombo Nyanduko brother Godfrey Doreen Dolphin Sarange Merisa omwana Eric Kombo amona Veronica togendre bagote banga no bale me yomorobelio bwa megelio jebebelia sisi ni usana asbali mwanya kwa mogwika kubwa monombia mono wako asengenche message yao ndagete togendre mutu bono turina so mwalimu Jefferson bono toengo bitonga sike so nga tips asike soli bagro nga videokezo na asike soli bakale asike usibago tanga ki nchira kie bono turanya koba toko musanga Kristo asabantu bande nchiraki muristo iroro umusumbunya sae ase amegeri yeikiyeye ase kengese keri tukeri na kikebwate umusingi ya amegeri yeikiyeye bonya kwa to kuligereria buna tora musange amina iyari ikirenga itokwegera igoro yoko musanga Yesu lakini bono nguligereri tole ase chinjira isatu naki how naki tora musange
how are we going to do fellowship. Bono na bora tusome gitabu kelia asobwango tusome gitabu keli gitwasomete ya Isaya 50 kimungo gya 4 nako geote baiga omwana Nyasaye ong'eiroro meme buna oruo abekire angilo likimunge kibya ndatenge makimulisinya waikere na bawaga soma lakini ndatenge ngibeke nchererengi yake ikegote baiga ni ore nande omonene Nyasaye ong'eiroro meme buna orua yorokereretie buno orua barokereretie lina lio ndamanye gukwana lingana likomenta obolemu asoyo orosire tiangiro leke bunge kyo molisi na saliri yake omwana Nyasaye ong'eiroro meme buna orua barokereretie elio nalio ndamanye gukwana lingana lio komenta obolemu asoyo orosire emambia asemambia nigagontura ontaborora amatane nigo agontaborora inyugwe buna oyo okworokereriwa buno oyo okworokereriwa bono egento kinataka tukwanere nande tuligereri ime mono ninga emambia asemambia egasieyeiga yoko sangamo na Kristo Yesu teli yeli tukelimo is not one day mission negasi ya emambia asemambia ekero asekero nakige kogera twatieka gukwana kurumagega buna mwarakereria rengenga tito basa kororanga ingi kiagera abantu tibacha ase kurusedi eli tukeli mbacha kubatiswa buno gwito yo nanyo bekaiga manyanga Nyasaye okoiroro meme emambia asemambia aiga omoliki we amerokererio we ikieye ngote bale bitambukero biraiga bitatu etambukere getangani iga gote baiga sabero moikomo chenu onyare gokora emerimo ase enkoro y'omonto yo sabonyore libaga ligwenerete liogosanga nabarabo yani omusombo Nyasaye abantu bali batulikeretie nonya nase embeo aiga ngotebere nga sabonyore libaga tali yeli tukelimo abantu ba Nyasaye saba onyore libaga liogosanga amonere nonye twagenda ngokora turumate ntukuri ko rukubuna TMI tuachire twaikire gari asa abantu ba Nyasaye abantu mbaroro Nyasaye getensemo bali batanga kuna kondo wangu bara ase osobweri boli bonde mbatebe tigose mbache bache gusanga na intwa stwabekire ya magaiga mbatebe tigose nakibaiwa lakini batwariganira buya batwiribaga batoira mato bategereire bona yesaba onyore libaga liogosanga amona barabwo tali litukeli lyoka enjerende ya kabere ligie chinjera kiramo bwatanie omusani oyo omuya nabande korwa ase kanisa yao waikire garia waikire gosene kenyoro kwanyora ose kwachire gosene kenyoro kia lia kumba kwanyorere nga babwatani mbarororo toyororayo monyene aye kwagenda obokoli mubwatanie n'abasumba bali ba Nyasaye barohororo mubekere network n'abantu bali ba Nyasaye bakortikeke barange garia egerekero bakunyaka bagusanga noonekero babwata omuchando noonekero bagokora ogosaba bamurangeria tobasa koiranga nensemo yao kware gokora litukeli one day mission musombo Nyasaye ngate ntigwane n'abantu ba Nyasaye ekenakio Nyasaye agototebinga otoire nanda gututure mambia semambia yani onyare kuba koko beka abantu bande babe asegasieye tebanga negasi kware okora egweka yeli tukelimo olia okwalibaga gwakwana monere nande kwarore nga togocha kumuikera matukare bwangoiga mubwatanie n'abasomba bande ba Nyasaye enjerende ya gatatu sabira amaganio bene ose amabolia aye amabolia anyare umusani oyo omuya ayaro musani oyo umuya abwate na oligeribaga lioko muorokia buna Biblia egokwana omayete nabo gusabira amasabiraria nande usaba amagani ariaye onya sabere kurwa senkora na somoika
naende mbuya omora mwire nse moyende yokumwegeria igoro yogwanja kwangu kwa Nyasaye tacha komanya ng'a omorandigete nachete iga achitarikigete agansabera gente kengera akora kieke nkiraba igo monto uriete orengo Nyasaye kara motebia obuya bwa Nyasaye aye gwacha kubwate yanga koboiri obuya koboiri obwanchani bwa Kristo Yesu nekento keguchi gokorekana negento kiriara nyara ko bagakutaka nigo kirakorekane inse y'oburai n'obusere bwa Kristo Yesu omonto oyo iga amanye ing'a ogwanja kwa Nyasaye nkoro asa amagani aye naria akonyara koba gagosiboka kende gionsi kerache riboti ende yonsi erache egeranya koba gakonyepokea ng'oyo okorire Kristo Yesu asa chinjere chiga isato nakyo tokonyara koba tokomusanga na Kristo Yesu buna korengana omoriki bwe ng'ese keganyara tokoba gakoteba tunyare koba togokora rituka ase rituko yani torusie ebirangera bibiri bing'a ng'antu achiete togakora matunda tama rituko riria tunyare koba tokomanya ng'a itwahirwe egasi eye iga koyekora rituko ase rituko naende tobunyare koba tokobwatania abanto abange eriete riokomosanga omosombo Nyasaye gose abasombo ba Nyasaye ndibwate okomanya koime mono ng'a komosanga tari banto babere tari monto omo na omogosanga n'abanto babere mosange n'abanto 100 mosange n'abanto 1 billion okoiga negento kitabe ng'a nechinguru chiaye chioka bene gose ng'a naye gwatometwe onyare koba gokomubeka gose gokobabeka abanto abaiga babense yabasomba ba Nyasaye barasaria egere teba ng'a negasi ogokora ibweka Ndemoro Morisia asoko tobore chinchira tunyaka batoko musango Morisia asoko mentera gabwa bwabu mako itwiri kitambo kegire mutwe Morisia asige tabu muri kyo monaro tebete iganga inchira yoka trabaleta banga se Kristo wikatutumie iki Kristo atumegete odanga Christ methodology alone muri sinsa chinde njane tuwa ligiri chinchire chito chuko baleta bange as Kristo echindo muri chire chingia echire chikotaki chire chingi bono kero Kristo agotebanga komenta so muri sikira ateba moro kyubwanchane musabere mwegere ebibungo musabere mu koma chenu moro kerelie mwegere nande mubwatane n'abantu bangana muri sita tomente kesi ya Paulo ase nsemejo na ntali gori yoko Morisia bono Christ methodology commentera so Morisia tigera embinu ya Kristo senchera ya Kristo yoka erona kiyalengi igora Petero ntangani isato ekebungo 8 baka 15 mang'ana narabu yogo tusegeta monasa komenta nayo Morisia akwanire ng'ana kibono tubwenerete gokora emirimo biamono Petero ntangani isato chagere kebungo 8 kirimboke baka 15 chandeka sengencho boronge inerengane mwamu lingana lyo mwaelyo neli mobe no moyo yomo tobe no moyo yomo mobogoleranie mwancha nebuna abamino mororerane amabebe mobe no moyo bwobokanyeku tobe no moyo bwobokanyeku tumuakana mabasa mabe ebini ikine kingenje tugwenete gutumia asokorama korenderi bagalia yo mobe abamogo sesenia ekiagera yonaro mwarangiririwe nga monyoro mwando bonekero twakorire go na botoje konyoro mwando bwo guseseniwa komine yamo tiga mabe muri sintu aganda ikomine lira arete meaning bi enda ikomi naki nigo erikire uyo ligetie wancho bogima na korora matuka maya tiga tango oro memeru wae tiro kwana mabe na ebikoba biae tibikwana obong'ainereria tiga mabe akora maya aligererie omorembe na koyotunya na mano na kia maiso monene
nigarigeretie abanyene oboronge amaiso monene nigarigetie abanyene oboronge na amatae nigakoigwa ogosaba kwabo korinde obosio bwa omonene nigo bori iguru ase abwo bagokora amabe ning'o orabakorera amabe komorabe n'omokia ase aya aramaya korende onye mogochandwa ase eng'encho y'oboronge more negesio timoiroka okoiroka kwabo gose timoichana tiga omonene Kristo acheneka chinkoro chino ime botambe mobe ang'e koirareria kero omonto oyo okoboria mang'ana ogosemeria okorima eno tage toirorera abwo 15 ekia sana irorera keothenga tiga omonene Kristo acheneka chinkoro chino ime botambe mobe ang'e koirareria kero omonto oyo okoboria mang'ana yogosemeria okorima eno korende korwa sayo ase obwororo na okoiroka bia mono Morisia bono Christ method alone nereyo amen ekiagera oboitongo mboganeirie mereme chinga kichinde buna twakwanire korumagega itutumire kuba twatumire gekuba nande twarorere ng'a chinguru tugutumia ne cheito chiogotoria lakini omonyene nakorete gento kieke naro oyo bwanchire gotoreta ase omogondo oyo na into tokora monere bono gagendete gotubwata amagoko na gotworokera ring'a gontaete mokora chibono chimbwe echi chirikira na chitubwenerete kubwatia erinde tunyare gokora gento lakini mono egento nkire kiangokire mono ng'ana echinga kichinde nabo turaku noe namagena njakwanwa agaiga ng'a nabo turachandwe ase eng'encho yenchiri eye lakini bono yate ng'a ase ogochandwa okwo ng'ai na amasesenia togokora gento kieke togochikonyora naende yakoransa iga gegotaki ng'a bono ase emeremo eye mogokora ase onde bwensi okoboriri iswari gesongo yare goteba iga tiga nsome gesongo meta anto basomire yateba verse 15 nero ngosoma but sanctify Christ as Lord in your heart always being ready to make advance to anyone who ask you to give an account for the hope that is in you yet with gentleness and reverence bono ogosemeria okotubwate imeito maite na achire konyora Morisia ng'aki ng'a ogotoleka gogochaka asore nekero gwasoire ima asore togokira nayo osoke oirera abande so it's a soul to save another soul inero Christ method alone ng'a enkorogo yago gegotorigwa nabo nayo koenda kwamburi igoro ya Paulo tiganchuti asinini Paulo ekartoko musoma ase bitabu ani gokubwatani neng'ana rio Morisia tebanga ki umutigira abantu banseme yube dini omonto otoriwe bona sinjituka yange kwarandia omubwatani n'ababwatani boro mbia mono aba etwata ng'a tusabirane tutwara ubwanchani nabo yachaka korugoro igo tutwara ubwanchani naende tusabirane nabo Biblia yateba igo ritukase rituko bari twamanyire kene tusabirane nintu togotega ng'a tusabirane na bari bataramanya na baro tubasabire kero tokwenda asemiremeye tonyare kokora gento kieke tonyare gusaba Nyasato echinguru erinde kero tugukwana amang'ana ayara areta abanga ase gento kieke so ase Kristo kera ase tokobareta kwaboriri iswali ase tokobareta ne ekanisa ekanisa ng'obwenerete kubatatera mbare babunekire kubuneka amineti naki mbare labda basionoirwe n'amang'ana y'obuhimo obu naende baganetie kubarerwa na gusiberwa ebitata Morisia nomaete ebitata basiberwa ebitata yani kubairania erinde kubao gosemeri na kuko twasoma keri 15 ng'a tobao gosemeri ng'a oyo torangeiri ning'u oyo ri Yesu Kristo bono kubasibere ebitata na kubareta na kubatebia bari torime igo imeteri gochikobara isigo Morisia kero kwa twanyorero gotoleka naende twa amarieta ita arikirwe iguru afadhali na atari kwa se bitabu bikire chesta chichi kanisa lakini arikirwe ase bitabu bitu biguru igo ntaite gotenga twa tiekire gotangasa na ki twachakire segi na birecha na meremete rigo chikobara isigo na kieke bunge kitwasoma Petero yentang'ani 3:8 mpaka 15 yatukurira na ki
chingaki chindi nabo turaciono rubire jana baratucionora seseigie yegenderete kuri the great controversy eseigie nene na baratucionore lakini ekera twaciono iru turaseseigie nabo tokwenda tubarerwe tusibererwe erinde naende tubukerere tugenderere goika twanyorire gento kieke goika twanyorire obogima bwa tiganchuti asininie second isa yes chuti mulisi Paulo ntomumanyete gakuruku Saulo na kiare guchanda aborokia n'abakristo na kigoro ikumurigia maite igoro ya murigeti cyagera muntu tayore komoremera koenda kumurigia igore nyene nero yachite kumurigia Yesu Kristo akaenda akamurigia na roranga ki Paulo atoririwe bono urukiru Paulo kuru Saulo na kiago kolemere meme nene yogo koragento kieke bono Paulo erinere mefane bikira se Biblia nga ekero twatigire umuntu bwebibe na twabeire mu Kristo twachira se Kristo twarukirwa aba Kristo na kitubwenete gutenenere kene ne bana ki Paulo ntomaite na kiagukora nigaguitwa Rumi oitwa ochandwa uno guchandwa kungwa pwano ase kitabu kia Petro nga uguchandwa ngokorete gento kieke nkoro Paulo gagutenenere keno oyo ore guchanda bono yatoka nero gokora gento kieke bono nero uguchandwa iga abana banyasaye nchige ntuntaite gotebana ki uguchandika nkoro asemeremeye twarangeri gubirecha tagokiri bireche kero turari moina asare tabwati mirimo na intwe lakini ekero twatebire na ase Kristo twachire nigaguchaka esegi amona intwe gotiga tutenene Kristo narange gotu bwata neko twachinguru chiri twachagete goteba cyo muikomo chenu erinde tungangane kabisa oika twikerero otore mbeono mulisia asoko bekingane byakirage nga Paulo nere ekeranyorero gutore kaigoro ya murigirie igakari kworokerwa gosoa ase kanisa abantu banyasaye na baraya kwaego murayo kurukuno kimulisia Barnabas ye ekerengeri na kieko mulisia ariko tubeka byanga ki bone tukirinde kwarandiri na tukariyange bwatani omo ngondiri Nyasaye nyorero gutoleka n'abantu bango banyasaye asensembe kino mulisi kwa mente ke tokendeke kangugaria kego tabanga okurandio kemire mwento machi tipo ichonspi ekenengeri ngatari mirime korteki ikari raisi osoma Timotheo ya kabere 3:12 otanga bonsi wali bali giti komenya ubogima bwo Nyasaye wikabakoreki bachandu uko cyane kuko kwa magena osekererwa kubutwemeremo akuno kwenda wakoraki ari ngemereme no twamanye kitipwech chonse piko sikinjerizo umuntu ko tukunya akabato kumusanga Kristo talinga mangana aganda kabagentoki amororo ando mulisiko makone point ene no matter I'm just doing a summary a point ene gwako watepanga muntako nyora nchiri Nyasaye emutolie nerakire ekena bezekire otebayonga akero Ezekiel zetuwe ali scroll elia gombo ekera ali scroll elia asumu munwa ekabenya ansumu bwanzu bagentoki bwoboke akininda kulene karachi ko ikanda gikia bete ekabendoro se goto konyora ingana linya sae okirikiri igo mulisti atebe ngabantu bande abantu inchiri yabere konkurandia asenge incho ekene turatoleka mama tabe ko mulisha ekene turakoraki togo tole kaiga njere tiora koreki orakira mulishi esama na kwa yamanga mwa kwanos bona tukuna ndo mulisia sore agani bona ine ekirwa tuikiri abona umuntu naragarukungo mwana oliyo musiru kirwa tuikiri so mwana oliyo musiru tanga mangana aroro tukire no mulisi nera atotebenga kibakuye ni urende bia mono omwana omusiru mutaya mwaso mwana mutaya yes ntaite twebuliri iswali ngaki omoibori goiboira omwana na omwana oyo kwamukiniria senka y'obukristo kwamworokereirie onsi ali omukristo abwenete kworokereria omwana oyo lakini omwana oyo gagoika emiaka yokomanya kona chebina bia burunge orwase okwegena na ogenda kabisa ogenda otiga okwegena chingaki chinyinge abaibori abange nase chinga chinyinge benyorera asa mangana bunaya unoyo mona rocha segete tiganti nkwana marietaye na asabu tinkwana lakini mwana akagenda school gosoma school ejichinde ne university kagenda agaika akabaradicalized na genda kebeke kebuyemo akaewa amaegerigete yoko murusia so kwegena asoborosoboria abekeire omwana oyo bona agatebwa Nyasaye takore tiki tayo
science egoteba ng'a nyasaye takoretiki taiyo omwana oyo gairana gochaka agacha agatebia abaibori nchomaete chisemina chiete gosoma nabo chiantebiri ng'a nyasaye takoreti gento ki lakini science igo nkobeka ebinto emesa igoro naende nakora practicals nabirora na maiso lakini nyasaye oyo mogontebia nakomorora bona abaibori bagakumia omwana oyo ito toroche ngukorire gento kieke ngosirare usirire abaibori bari bagatwara bagateba bono ntutwakagete n'amasomo twatuma omwana ache gosoma science kumbe science nigekare gosiria abana baitu nakobarusia ase okwegena abanto benyorera asa tintaete goteba omogano oina kioerete tiganda atigera agu segonjo chingaki lakini chingaki chinyingi abaibori twenyorire twabeko chinguru chinene ase ogokinia abana baitu mune Biblia ekare gototebia ase egetabu gia Hosea Hosea inye ekebungo 17 ng'a Ifraimu ochakire gosasima emebwekano lakini Biblia yateba ng'a let him alone motige Ifraimu igakinetigwe ase chinjira chiobonyasaye lakini ekare goteba ng'a okorire gento kieke omotigire ogosasima nyasaye bwekene ochira ase emebwekano bono ntagete morisia toigwe ekera atigire gosasima Jeremia 30 30 ne kemo ebungo 5 nakie Ifraimu oyo nigagotigara kining'ina koro oyorerecho igakare kororombia monorera oteba Ifraimu omwana one nakineti ase okwegena nakigwati gokwegena kwagenda ase ogosasima emebwekano somango Jeremia nakibono nakiekare goteba Jeremia 30 na ekemo omoirochererwa 15 31:15 Jeremiah omorisi gange soma chinguru chinyasaye 31:15 nerekare goteba iga ana monene agoteba na monene nyasaye agoteba eriogi yaigurwe rama eriokorera yaiguru rama okoreta na okorere okorera na ukweumia nobororo raeli nkobarerare abana bae nkobarerare abana bae tancheti alemigwe asing'enchi abana bae ekiagera tibayo soma ngabwa 31 16 na 17 bono na kiakoira lecho na kiakoira nerigwa ekiagera tatageti koremigwa kiagera abana abumbayo na kibona koremigwa na ndaya naro monene agoteba bono nyasaye nigakari kumwira nerie lecho no motebiga tigakorera mono iga lecho takuyeria mariga ekiagera emirimo yao nenyorerwe eng'eria yaye ekiagera okorera kwao nkonyorerwe eng'eria yaye 17 abwo nabairane korwa sense y'ababisa babo mbairane korwa sense y'ababisa babo nchomo nene nakwanire naende ngoteba iga ogosemeria nkure ase amatuka gocha agochigocha n'abana bao nabairane gocha asense yabo bono nonyembari batiekire morisia kogenda na gotigo kwegena uko chingaki chinde ntumanyeta abasani labda twasomete na barabwe skuru nande twarenge amo asobosai tware kogenda ikanisa amo abandi twarandire na barobwo abandi twakorera emirimo y'oburandi amo na barobwo lakini baika bakora gento kieke babwatuka bagenda kabisa batika basoa seme megoko yense bono twatera gakio nabo yabaiga bono nyasaye akare gototebinga okorera gwaito kwaigurwe korera gwaito kwaigurwe na ogosemeri nkoro nyasaye taraba tiga bari basirire ogosemeri ngokorete gento kieke nkoro soma 18 mpaka 19 ye bado Jeremia 31 18 mpaka 19 nyasaye toigo ogosemeri bado akare na igure Ifraimu okorera ogoteba aye kwang yangiro reiga egoteba iga na igure Ifraimu okorera ogoteba aye kwang'akire ase okondongeia na inche narongeire
okay ngiranie na inche ningirani we ekiagerayo monene nyasayo akio nayo monene nyasayo 19 ekero nagotigete nigo neitetie nkaunchuka nyuma nkana kuorokererigwa nigo ne agete ebachwa ngatoreka umutwe na nkarora obosoku ekiagera nabugoretie obosoku bw'obusayi bwane bono Ibrahimu oyo kumwiraninya abari bagotiga okwegena bagenda oyo kubairania nyasaye mwanya bantu ndubwati chinguru chingaki chine nabo tokubarora bagokora ebitage ase oboiko bwense maetonde bwense na bakogumurisi muno orega na bokogu na bonkogwa murisi moina na bakogu pasta na bakogwa abantu bari tukagete nga barobu naba chiri chingongo chi okwegena nabo bateneine nabo bakogwa ndi bwense na bakogwa lakini nyasaye agoteba nga ekero omonto agure nyasaye taramweba nyasaye niga akona kumurigia ase enchera yaye ya bene eri ndakore gento kieke muna twatebe nga Ifrahimu nyasaye omwirane na Ifrahimu bwemanyire nga nagwete igo bono ogosemberi nkoro tubwenete gutwara nonye mbari bagotiga okwegena bakorwa okwegena na kogenda ogosemberi bari tutigareta okwegena etubwenete kogendera kubasabira mbagenda basire pie kiagera ogugani kwabire chamurisia basire ebatagete basire rari ase bachire na basire pi ikiagera birecha natageta abagocha gokora gento kieke abagocha gusiranere lakini nyasaye aso yo manyire keneke taganeti asire nigaganeti airane na irana asiri icho eri togenda okogenda okomo toikero gutulika wakare mbona morisia asoko bikane bya Ifraim nirie kuraga abantu banyorete amangana ayo kwegena bakabwatuka kulinde bagaikasegete bagasira asenge inchoza chinde amangana yense nanza chinde asenge jamegerio banyareko bakoraki bakonyora lakini gatunya kurena korurumbia nganyare buri okabiro murandi umiyega akiniga rwite ase boroso nyasaye mware asenge jokoraki kubairania bono morisi matena kero nyasaye bairanirie mochana ndocho tokamaso mwana uri musiri mwana musiri gakare kogenda otayaya nakera tayire kwegoteba ngoni gakwete mathikiro gwasiri kurwa subu boroso bonya nyasaye nigo ngomondo goreteki osirete akiba gokwira ndi gongo mondo goraki okuboka kera kwira bono morisi ndi bari tole kanisa barabulena kitukare gokora morisi to ere ngane ina ndo magotwire gitambuke kire mutu bari tole kanisa ni mitu muru mwabo ngakiamo pocket egaro tukorigere no mwana uri mutaya kera ari kwirana osekera achete akarabuna ise anyarata ko gakwariga ni umwana oria niga ichoretwe nobube obunge akebule maswali amange nga ingige kogera nonye nchende gigigaiga omugakatanya ko nkorre bibyonse intwense moya ito nero norio ochire kurusiko oli nigange una ekemugerike gotebanga engondi eria yemo ase ya tigarita seroro ase chi emerango kianda na kianda eyamega kora kieke egatigara seroro ase lichoriria bone kere ya achire tato itoligoro nigakogoki gumono gekogera tukuru kwase erieta ria tata tukuru kwase erieta ria Kristo Yesu nigo tutakeire kogoka gekogera Kristo Yesu ekara acheta asobe kobwense nigakwerete bonse tari bari torase karo nigo tutakeire tutware embwerie buna ya isoria ojane toka akwariga ni umwana oria nero mugokamo lakini bono intwe ekero tuwa nyare ko batwa garorere oyo muitairanire itokonyara ko batokwanyeka chinkoro maete ngwa kwane gento kende garia gesengenderete konya gukira aso kubirengereri kimuike gochime mono inga nonyu umuntu uri ugure mara 10 nyasaye nigara monere egento ngerekeria mubekerete munyorete Paulo ekarare ngasobe kubwenze Paul had a specific talent abantu bari bonsi pipa arenga sobe kubwense batabwa itaranda chiria ekara nyata ko bakago onchoka nero uri kunyara ko bakago tara chimaili chinyinge mono asukorandi nero nyata ko ba gekogera na arengo mosomi nero nyata ko bakago onchora no na mariko
ase ebisako ebinge bono omonto oria ochire rituko ria rero oria okorere ebinto ebibe naende ase egento keri Nyasaye amobekerete na bagokora buya mono goetania inchendo omorandia ayoro omorandia na bagocha ase egekegeke Nyasaye amotumeke buya mono akore amanene Nyasaye akore ebinto ebinene goetera asare twamakorora ng'ana ki intu bono bari twarenga intu twachagete kanisa eye oyo nere bono gocha gokora ebinto ebiga yani twaichorwa n'obonche ekero Nyasaye atarabarangeria engaki yaye taraika bataracha aguna era neri buna riri kwatia kwa gokombori nataka tusome gitabu kiri kia Luka Tara na mutwe nkani omente gento kende bono barisia chikantu bari chike sano kwande gento kyo tukone bono barisia ntuko tumuchando ndega bono nchino murandia zachinda abantu bakora ngamanyete sana murisha gani amahete sana rokora ndi crusade ni muntu bende benge bono na rura soboruso murisha bono mate moko ndiriga mwateba bono ngakitokora ngakyumondu toko mokora orochin kitwa to mokorero murisha ekero kunya kotomenta igire bono mautira mutu asokubirania okwana chi point nkeiga oturusio ngakitoko muhirania omentrenia boske mutu umusombo Nyasaye oyo orengetwani okwegena ase eruga ekegosi ekiere ogure nabo gwakebekire naki bono togokora kieke kimugongeria thamaiti ene tukomoirania oyo nari ari twabeka ebitambukiro bibiri bitatu togendere kumusabira kekoero oyo no musomi amen oyo ngana ndiya tamanyeti gendo gia tamanyeti no negeke mate nataka tolireti kefungeke ri swali eri no mwana oria umusiru mwana oria ase amariko ntu anyorete gakurandirwa mwana oria samariko ntu anyorete muntu gakwenda gukora kieke into senses akairi na tu easy senses oyo bono iga onyarite ko kagusira uturagenda ororo asugusanga nduikonda kumurandia turabe tukumusabira gekogero netwani okwegena yanyariko bageko gekwira na magega ere bweka namanyeteka byamono muri story bono mutu aseke kiteka ibere iga tukore nyuma batarairana bairanie kengese kyo mwari kyatanga bairanie abatore asokwegena chitwani cyokwegena chianyare kwa chikwira na magega mbare batigaire asokwegena ina kitutakeire tobe mbaro gororo bataracha nduna kitutakeire tobe nakinataka tusome gitabu kiri kia Luka inyara kwa gukwanera asobuime mono nga enzemo yaite nene baritora asokwegena na kitutakeire tokore egere toganyeri ogiria Kristo Yesu rirangeri oria gusirangeri baria Luka 22 egesieri kiri kia 30 neyemo tosomene 32 intu asensemo yaito nererieye eyi Kristo Yesu agakari gutusabira baritora asokwegena ingi tutakeire tokore mono asensemo yaito no Kristo Yesu agakwana n'abaroki gubaye nakwanete na Simeon bono intu Simeon babono iga hote baiga kitabu kiri Jeremia yani ya Luke 22 no soma kwa 31 na wika 32 hote baiga akabora Simon Simeon rora saitani nabarigetie abaire anyare kubasonga bunengana kurende nabasabire elindo kwegena kwao tikoera naye gukwa unjokire ubeke abamino chinguru amina ase ekengese kieni gakarato oyo in Kristo Yesu oli gusabira aboroki ubaye nando liko batebi mono sana buna obube bwa saitani bugendete ko babuko barigia gekogera batene inaso kwegena saitani botuko no mugaso ni gagendete ko bako barigia lakini bono akari gukorera se kubungo gerike 32 agakari gukwane ngane yemo ibi bwato borito nande ndaka tuiro ole getabu ekyo 32 engana nero ole yemo iyura gere tuiranie gose tumuse abande bachiche otobaiganga kurende nagusabire lindo kwegena kwa utikoera naye gukwa unchukire ubeka bamino chinguru amina
bono aye bono otenene bokong'u ase okwegena egekogera naye ole bosio abenga buna etaya kere tongiri ere motwaria etaya iga netoka chitaya nchire iga magega chitekere gotongigwa njira iga magega itekere gotongi etaya eria oboro buno bwaye bogotumeka omoriki gwigwikeni agotang'ana ki oborori bw'obogima bwao ebikoro byao amang'ana ao amo n'amasabo ao ase omwanchi oyo omwana oyo otarire are korwa ase Nyasaye nabyo biragere bimonchore amagima ere bweka yani ebintu ebi byao your actions ebintu biri onyanya kogokora omusombo Nyasaye mbuya nayo gwanyara kogokebeka ng'ana ki oyetwani yokwegena nigamaete ebibungo byonse chikurusedi chionsi okora kiki ochire mpaka chieffort chionsi ochire mpaka chikambi chionsi gento ngiya tamanyete lakini bono gocha kuirana ekera kurangero nerio gire Nyasaye bari toraso kwegena ensemo yaito nerere lakini ekora Luka yakwana Luka 22 ekitabu kia 32 yatebanga gwetera aso kwegena kwao nugotenena kwao bokong'u nonyaka okogosegeta abande bari bagure intuni intwekerore Kristo Yesu ase bukunero urekerore yeito lakini otobekire torukunerie tariaye intu bono turekerore ase obogima obo gusase bari bagure bemana morisha morisingani omente ase engane yo kubairania Yesu Kristo kebongo nkire natemire kuri morisia nikiothe ng'a Yesu Kristo egasi agokora igoro yarenge Peter egasi Yesu Kristo agokora igoro nogotosabera unasabirete Petero uyu morisia asomire bise gosoma Yohana akomenta ase ng'ani iyo morisia kwanire Yohana yarenge Yohana enchiri 21 ekebongo 15 tigamparaphrase bwange singenje chingaki gochakire 15 mpaka 17 21 15 hadi 17 John Yesu atokomorora nanjete Petero sana na bakare komorangeri chintunda isatu umuburi Petero nung'anjete ni Nyasaye ningwanjete renda ching'ondi chiane naende omuburi eria nung'anjete renda ching'ondi chiane akamuburiria gatatu Biblia yare gotebanga Petero akainyaseka akagechigwa akamutebia omonene numaete byonsi akamutebia bono nagotebia renda gento kieke ching'ondi chiane lakini bono ndaete gosomera abaebeso nakia gototebia kera ninto Petero babono Yesu Kristo ekeraikaransa ase ekero kia mabera igoro nigatoroche buna totagete kogwa buna Petero nero okobwati Yesu igora ase omusaraba ekera gochikobambwa otu nkwarengenere omokana goseba nomorisa nang'ainereire ekene omokana mara gatatu etwani yakora gento kieke yabuga Petero nabare koenda Judas way nera agenda abwate ngori atebe nkieke nakora na kanire omobori one natarire nera birecha na chinjira na chichi atagere toge nenda bari kumnyoka abwate ngori usagende enchirembe nera akora gento kieke eite lakini Nyasaye Yesu Kristo igakomoa chinguru abaebeso ni 3:17 mpaka 18 nakiyote 3:17 gitabu ky'ababeso kyote baiga na Kristo amenya chinkoro cheini bono ntwe beka gorieke na Kristo amenye ase chinkoro cheitu kumwa mwegenire ekero twa mwegenire yani ekero twarukirwa aba Kristo na sabire ng'a inwe kumurabe nemeri na oboroso asobwanchani munyare koba nechinguru asokumanya amo n'abachenu bonse ngirore gabu 18 munyare koba nechinguru asokumanya amo n'abachenu bonse obogare n'obotambe na guchiguru na guchainse na kumanya obwanchani bwa Kristo oboetete okomanya
elinde monyale guichurwa no guichurwa wonsi kwa Nyasaye. Omaite 19 egoteba tunyare kumanya and to know the love of Christ which surpasses knowledge tali chito sema tokoriye nse lakini cha Nyasaye cyaro ku wisdom chikorugoro igo no bongai chietane tichisemi chiense erinde tunyare goichorwa nobuya bwa Nyasaye ekena kitugwenete gusabirana ntu ase ntwe ekiagera nateba kare naende tigangirorere intu turaso kwegena ni ntubire cha tiere tebuna buna Yesu Kristo aroche bire chana kiata ete komuyeri Petero naenda akamotebi na agosabeire to aso kwegena kwao na Petra oise gosomeke na bakorete meremene ekero batigeirwe the mantle batigeirwe tayeria na Yesu Kristo bakanyebekego kabakabono igarero na intu ikaransa iga morisia torua to witness torua ushuhuda na ki ekeneke na intu twakemanyire igo bagatoereria bakabeke taya igo bono na intu Yesu Kristo emyaka chiri buibere gesaru etasobo ikobwense nigabagendete gotusabira agente kugusabira muntu bene na incha gonsabira nayo mu kristandonsi asore nabagendete kugusabira erinde ntugwa ekiagera bire cha nigatagete guturusia so kwegena tuwe tusire kare na kare. Asante birecha nigali getigo turusia eri tuwe tusire kare na kare mwancho muriria ndatogotebanga kwanyera kubugo kwegera mangana atari make na beru bya tumusange Kristo ande kumusanga Kristo rira asima toba basomi sana igonde bwensi oyo somete no tasometi nabwate libaga chinguru tokonyaka batogutumia asoko musanga Kristo nigo chikuru Nyasaye na chinguru echo numo ikomo chenu na kitura musange Nyasaye oyo ngwetera enchireri Nyasaye Kristo arwete yugo tonga Christ methodology lakini anentu tukutwara tware kiririanda abantu mintoli basire kuri wasoboro so nyaka batoko bairania ntubwati ekene enchera engiye twanyaka batoko barandiria lakini asoko basabera ekene ngeringa mbanyare koba bakwirana amegiria mane kabisa ingana yo mwelio tunyaka batoko saba ingana yo mwelio ase second ibere iga isato ni gongosomya egento kirikire gaiga wetera ase kiorokeri gieito kyobogima bweruete kobaraga abande gochi ase Kristo baria bamwangire Kristo nigo bararore ime yaito egento gete ekere kiabene gekorwa ase Nyasaye bweka ebiorokeri bieito tonyare ko bandu twekabanyene tutenene ase chimbaradero ya Kristo Yesu twekabanyene tobe enchiri amen omorisia ngana yo mwelio ngane yo mwelio gekorwa ase kitabu ya Isaya 55 ekebongo 11 orochirero wa 11 engane yekero tukunyeira te kurubosa Nyasaye ta wanje togende tukwane turandie nye tumwegenete na mangana yaira nebosa Isaya nabakare gototebia 55 kebongo ya 11 otebaigana boigone ringana likorwa asumo none lirabe tiri kongiranira bosa tiri koiranira Nyasaye bosa ende ndikirania kugania kwane oikarikirania yo tubugato gosemeria si Yesu kugania kwa Nyasaye nande ndikore aya nari tomete likore bono ringane twairu no muiko Nyasaye this ni pumzi ya Mungu hii ne kero turabeko gosemeri weito ngantu togotumika like instruments aso kwegenoko tatori iguru na tutumie niringane ndikoendelira nebosa na bori korete nkore ye mori korete chinkoro ibere libarete bonsi elinde tuikero gutorikamira mono mbuya mono wikiragana twikiro mwali bwa megerio ye Biblia abali muntebe mbuya mono asemere memene Nyasaye akorire gwetera asemure ande ntebe mbuya mono asomwa nchumuriri waturigereirie egekigetambe sana ande kwanyako bagokwegera amangana atari amake nabanyako nyalekana nsome chimesi chino chonsi lakini asinje chinga kichia chire mono tingo nyarakoba kingo so message chino lakini ndiye message yoyo dunayo kuwakilisha baligere baturigere kabisa kurugana na futali kibage ndikuruwali asa kungalioma church abatango sanga Yesu no komobera kiroli buna inche na yaeteire na ore Yesu bunenkuba asobogima bwane
abaminto titoro sa gusanga Yesu mbuya mono naftal asinge njote banga gwasangire asi Yesu ile bagari gugwakira mbuya mono mwanchumuriria na ndingire bari kubakira bari mu mbuya mono na ndingire bari kubakira mbuya mono my producer Zach ne timu yae asinge njumbe memene mwanya koba mogokora ekene ngiringa saw kwanda mona intwe bone getiga tenkelinga toigwere ntoba twa bategeri gusaba so mituberi ngana kulinde tobe abaigweri beringana wikira na nkobo na wikira mwelio bwa megiri yebebelia nyo mwalimu libaga atobeka sama so mwalimu agani sabe ayo tuanchete mono naendaye wato tebiri ngankobe kore amangana asichimeme cheite mambia semambia litukase lituko kera sekero elinde kero to komerana n'abasani kero to komerana n'abantu bebikori byons nyasaye tonyane ko batebye kikerekene kyao tokonye ekyagira ntumwanya abantu tuli nobore wobonene Kristo nemereme watu tomirie kyao atebiri nga togende tobatebye ekikerekene kyao nabagoitaba babatiswe aserieta ria tata nerio mwana nerio muikomojo nande togendere ko babundisa Kristo emereme tokonye kero tokonye kora nabono ngwatanne kana tule Kristo abantu bao baigure asichikona nye chiense asamangana ya igago kana TV ito yansoke guika baigure nga amangana ya na yao naende nayo gututumia naende nayo waturangeri wono tukonya abantu basingongo chons banyare gutumika so guikirania emirimo ya eri waturangeri Kristo tigobonene bwa buto isane karo tugwatane kana kwenda no ena se nyumba ya gusasima nyasaye tokonye retu kuria rero kwa namo na intu kya nayo waturangeri na endo ike tukwanira ase njira ya bene nonye nase tutaraikirana nyasaye nyare ko tokonye tuikirane motegereri twamubikira soko kwa no murigereria twasabira ogendera ko mokonya ase njira chons ne gese ne nyombe yiganero nyasaye yabikire platform asto gwikira abange nyasaye twasabire na barubu bari bako koremere maiga na barubu nyare ko basesenia na ko barwanerere karwa koremere memenene erinde abantu baho banyare gwikerwa ne chingoro chinyinge nyare guturiwa twagwetere tusemeretie wa tuigure na obonene bwabo bugendere gutuisana butambe ekiagira twaburiria yama kigwetera asiritere ya Yesu Kristo oyoro muturi to amen asante sana sisi nigwa bona nyora matera aliwasaba